Selamat malam madihita amang inang adorang so tapuka partangangata di Bodarion martangiang nahohom maita di bagasa rohat tabe martangiang maita. Amin. Marede mahita sian bukede nomor sia ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi barbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Songono dohatan ni Tuhan Yesus mardua maakka na mawas male nida hati koran ai pabusurod do nasida martua maakana yastodi ai idaun nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gicam upang idohami tuho sailehon ma tuhami todi ni hasitongan dohot dame asa takas subotohami nasa lomo ni roham jalaurupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di partengangata di Bodarion tersurat di Efesus bidu 2 mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 22. Dibaheni hamu si pelebe kuhian natargoar nasopar sunaton digoar akan nasomal didokpar sunaton na pinatupan di tangan isi buki ingot hamuma dang parjabat di Kristus hamu ujui di balian ni harajawan Israel rohamu Jaladang taruli di akka perpadanan baga-baga
suada si hirimon jala suada debata di hamu di tanoon alayang gunwai di bagasan Kristus Yesus do hamu jala dope hamu na jolo gabe di pajonok mudar ni Kristus do hamu nuai ai ibana do pardamiatta dung di pasada na duai jala ditatangi dorpi parholangani ima hamu suoni ai di bagasan daging na do di loha ibana patiki ima akka tona dohot aturan asa ditoppa di bagasan dirina na duai gabe sada jolma na baru pajongjong dame jala dipadengkan do na duai di bagasan daging nasa sadai kude bata binahen ni silangi ai disido di pusa ibana hamusuoni dungi Roma ibana mamaritahon dame di hamu akka nadau dame nang di akka nadonok ai marhite ibana adong do dalan manopot amai di hita na dua ragami di bagasan sadatoti asa ndada be akka pai solat mana pangisua hamu akka dongan sahara jaon rapot akka nabadia do jala dongan sabagas nide bata ai di pauliuli do hamu di atas pojahan ni akka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sendiri do batu pasuhi di sini di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam ganda gabe joro nabadia di bagasan Tuhan di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli gabe parmianan ni debata di bagasan kopi ima sahatna mertua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upeotsa amin. Merede mahita sian buku ede nomor 127 ayat sada. Asini roha madihamu dohok dame sian debata amata nang sian Tuhatai Yesus Kristus. Amin. Shalom. Salam sehat madihita sudina. Urian nahina holongan Yesus Kristus tatangihon mabarita nauli di partangyangatta di Bodarion imana tersurat di buku Sada Musa bidu 22 ayat 10 tolu saat roh di ayat 20 sada. Didok sokoron los marborgin di sido ibana saborgin nai dungi dipabuat mana sanadapo tanganna bahin silian lean tu si Esau akan nai 200 haping boru-boru jala 20 haping tunggal 200 biru-biru boru-boru jala 20 biru-biru tunggal 30 uto panusuan rap dohot anakna
40 lobu jala 10 jombi 20 halo di boru-boru rap dohon anakna 10 dungi di pasat matu tangani akana posona kulik be saparduan jala di dok mamadok akana posonai pajolo hamu mataripar jala marholak kolang baik kamu saparduan dungi ditonai ma parjoloi ninna molo pajumpa ko dohon dahahan si Esawi jala disuku ko na posoni ise doho jala tu dia holau jala ise na punaon akana di jolomon dohono muma si Jakob na posomido na punasa si lihun-lihun na dui dinongos na turajakku si Esawi jala ida ihud dohot ibana di pudina suang songoni ditonahon dohot tuna padua honi dohot tuna patolu honi dohot tu sude akan na mangadu akka parduani ninnaman hataku odeng madok kamu tu si Esau kalau tumpa cupa kamu dohot ibana ihud di pudinami do si Jakob na posomi ima dok kamu ay ninna rohana do padenganok kudo rohana marhiti-hiti sililihon nani adu di jolokku dungipe asa idauku bohina anggiat mira bohina mardidaal jadi taripar masih lihon-lihoni di jolona marborngin di parsarowan yang go ibana sabornginai ima saat huriana hina holongan Yesus Kristus jodoh tabege padohan rekonsiliasi molodok rekonsiliasi ima perbuatan memulihkan pada keadaan semula mana memperbaharui seperti semula molo ado rekonsiliasi ima ala ado nahurang dengan persauran ni dua halak manang kedua belah pihak namar salisi asa dipadame asa di pasada namar salisi asa mulak dengan persauran boido na asing patupahon hadamini boido sian namar salisi ro pangidoan patu pahadamion asa mulak use persauran nai ala niaha ala dang lomo rohana dang sonang rohana molo seterus marsalisi sumantusido namasa ditutau marsakap do si Jakob mulak tutano hatubuanna ima tano kanaan dung 20 tahun ibadah martabuni di hutani tulangna nonggabe si matuana ima silaban ala dia ibadah martabuni ala pambahenan si Jakob naso denggani tuhahana si Esau ala dosana na ujui tuhahana si Esau dung 20 tahun disakapi rohana mardame tuhahanai si Esau nang pelamamora ibana ditano ni si matuanai silaman alai dak sonang rohana saleleng somardenggan dope ibana tu si Esawi alani disakapi si Jakob do laho mardame laho marsalisi tuhahanai diamu amang dot inang diboto Jehovah do sihol di rohan si Jakob masihol ibana mulak tuhu tahado godanganna alani disuruh debata ibana mulak tutano hagudangan jala marpadan do debata tu ibana ngadok kudongani pe diboto debata do sihol ni rohana mulak tuhu tahagodanganna alai di bagasan baga-baganai padani debata tu ibana lampa poson rohana maberanihon diri pajupang dohot si Esau manang sahatu tanu hagudanganna hatani debata do namar suruh ibana gabe dihobasi keluargana mulak tutanu hagudanganna adorang borhat ibana disuruh parjolu suruanna manopot si Esau
Uhud mabuan silihun-lihunna laho si pasatonna duhahanai si Esau. Takas nakin dok diterpukta di bagasan pikion. Di pasat ibana do habing biru-biru uto lopu haludi macigulang si tutu neng di pasahan duhahanai. Dung dibegis yang suruan na Roma si Esau rap dohot 400 halak parangan na lo manomu si Jakob mabiar muse si Jakob alai nak pesomoni dijugulu ibana do martangi yang tutuhani mangido tu di bata asa di palua Jahoba ibana ati marsakap si Esau mamunuh ibana alai lam di papos rohana marhite hatani di bata naung ditangihon ibana hatani di bata na marsuru si Jakob mulak tuhutana mangalil pos ni roha tu si Jakob hatani di bata pahibulhon rohana pajupang do si Esau hatani di bata pahibulhon rohani si Jakob mardame do si Esau hatani di bata do na mangalihon pos ni roha di hita patupahon marhite si lehon-lehon nagudangi di patuduhon si Jakob do si holni rohana mardame do si Esau di patuduhon pambahenan naido na di parhatopot si Jakob do sana nambal gai somal do amang inang ujui molo mangido si pangiduanna tu sadahalak tu nasangat say ditongos do parjolo si lehon-lehon na mabuat rohani na sangapi na ikon si dapoton asa marhite si lehon-lehoni boy di elek marpamuati asa boy di palabas rohana di salut aka hahurangan ido na di elek-elek si Jakob tu si Esau asa di salduhon di sesa salut aka pambahenan ni si Jakob maradopon ibana si Esau molo taida di sada Musa bidutolu-plutolu di baritahon do na marlojong si Esau manumu si Jakob marnida haroro ni si Esawi itor manukap ma si Jakob tutano pai majonok si Esau mendapoton ibana ala dibering si Esau disol-soli si Jakob pambahenan naik gabidang saut dibahen ibana pamaloson marlujong do si Esau mandapotun si Jakob las di haul las di umma jala tangis manasida tangis do si Esau di patuduhon naung disalpuhon sian rohana na haciti nabi nahen ni angginai tu ibana gurian nahina holongan marhite terpukta sadarion dipaingot do tuhita na parjolo masih sesaan dosa ido dalan mabahindengkan parsoran tudo tutu dan tarbahin suadong pakurangi ni roha tudongan ala para singa-singan pikiran dut akaragam na asing molo adong pakurangi ni roha unang niloasi patubu parsalisian molo adong pakurangi ni roha unang niloasi patubu hosong alai ikon radidu hita manalpuhon na humurangi sian bagas rohatna molo hacit rohatna dibahen akadungatna unang pitor tapi kiri balas dendam pitor tapi kiri dendam alai ikon taingot do taniang ni Kristus ditiki di hopinar silang di dok ali amang marpamuati maroham nida nasida aidang diboto nasida nabinahe nasidai tangiang ni Kristus na mengajari kita maka holongi do ngata jauh tangiang ni Kristus mengajari kita maka holongi nama ben haci rohatta ido na diajaran Kristus di bagasan wanita imana percuma napa duahon ima marhite si lihon-lihon ni si Jakob na gudangi na di pasat ibana tu si Esau di patuduhon si Jakob do hamau liateo ni rohana majalo pasu-pasu ni di bata
takas doi di parhatopot si Jakob idok di Sada Musa 32 ayat 15 nama memetudo au nian majalo sude asli roham di hati dako si Jakob ala songona mardida bohi di bata ibana mardida si Esau ubain di pasat ibana si lihul nai ala haradion ni si Esau namanisa dusana targobar turuhana bohi di bata buhini di bata naradi manisa dosa buhini di bata naradi mangalion asin rohana di si Jakob di sima ias rohana ulus rohana pasahaton sudah silihun nai tu si Esau silihun nai dirajumi songon pilihan namai tu di bata marhite nabinahin si Jakob di patari daun ibana nagai pasu-pasu do ibana di hahanai si Esau dihamu amang do ina napatuluhon di paingo do tuhita asa gabe pasu-pasu hita dia kadongata ikolas do roha dongata di kehadirata di tonga-tonga nasida unang manian gawe partutuka kita kehadirata di tonga-tonga nasida unang manian ge partutuka kita biaka pakata yota pembahinata tua kadungata alai ikon radidu kita majalo salut akahagalio ni akadungatai ido nang dipaturun Kristus di tengah-tengah di portibion dia datang ke dunia ini radi ibana majalo sude akahagaliota sude akahurangata disalpuhon sude akahurangata diaka naung ditada hasalaanna dia rupanya di mata kita pisongoni manian di bagasan kita bahkan tidak hanya itu saja Kristus datang tidak hanya menerima kekurangan kita tapi dia juga datang untuk menebus menyelamatkan kita dari segala dosa kita holong ni Kristus makukupi sude akahagalion mana kahurangata dihukupi holongido para singa-singa ni hadiriut tak kena asing mulu mangulu holongi rohatna magodo para singa-singa ni pikiran roha nang bakui dang egois holongi amang inang semarusaho do holongi paneakon bobani aka dongan alaniaha ala holongi mabahin las roha aka dongan songon holong Kristus nama bahin las rohata sudehita na porsia di ibadah atau holong Kristus na margogoy kita laho majalo laho mangaju saluhut akahagalioni akadunganta asa disima tapatuduhon roha nama salkuan dia kahagalion utahurangan atong terpukta sadarion paingoto kita asa tapatuduhon ma hasadaon dohot hadamion di bagasan Tuhan Tuhata ma memasuk-masuk kita amin bertanya kita muliati marohanami dihuwali Tuhan hatam nang hutangyo kami na manumbuli rohanami asa hupatudo kami roha hadamion roha hasadaon di bagasako mardopon akadongan nami mardopoko Tuhan say pasu-pasu kami Tuhan asa margogo kami mangulahon lomo ni roham marhite hatam nang hutangyo kami di bagasan tikyon lam margogo mahami Tuhan patuluson mangulahoni di tonga-tonga ni parnoduan nabi seajari mahami Tuhan asa unang ipartutuka kami di akadungan nabi alay mabuan masupasu kami pabolos ni roha kami di tonga-tonga ni akadungan nabi say ajari mangulu namion asa setoktong patulu kami roha na manungguli roha na padinggaton roha na motivasi roha na paturehon di bulu namion asa marhite tuntarida matakas bulu namion imagul pasu-pasu nang ginom kami tuan kay pasu-pasu dito nga ni humalian kami
Ali Tuhan debata amana se asi maroha. Pasu-pasu sedih luas kemuliaan. Di aka ulun na sudah gaduh ari. Selema Tuhan pasu-pasu si banu ginjang di tonga-tonga nasida. Selema Tuhan dami na sumurung di tonga-tonga ni keluarga nasida. Seramoti hami Tuhan, sejagai hami. Di padala nami Tuhan, di bagasan mulu nami on. Di botoho takas akaragam hamolo na hulupi hami. Terlumubi di pandemi COVID-19 na somaruju dope alai poslohan nami. Ianggo pangaramotion, ianggo holong roham, dak kaya maruju di kono nami. Atong imat Tuhan na kuhirim rohan nami Tuhan, pehoron di kami. Sepasu-pasu kami Tuhan, paposlohan nami, laho mangalakahon salut kulbik di kono nami. Debata aman nami se asi marham, pas-pasu na sudi luas duriam, natongon di bagasan persahiton. Apehon matangam na gugwasoi, laho majama pamatang nasida. Mangalihon gugu na ibaru, dot hamalumon siyan persahiton. Posrohan nami Tuhan, gilihogodo di hami, akasilas ni roha, tujul narion. Ito nga ni burat ni akan na wadopi hami di bagasan ikion. Mulyade madiho Tuhan, satu homa daging nato dinami, di bagasan Kristus Tuhan nami, mulyade madiho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 656 ayat 1 dohot ayat 2 laos tapapu huma peleanta. Tatangnya pun ma pelia tatu debata martangnya mahita. Ale debata aman nami na di banua kijang hodo haroroa ni saluhut silihun-lihun na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Kupa sahat hami masian na nilhon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolum pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti totib, asalam hutadahami, godang misi lihun-lihun mitu hami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangyang atau patai. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malumo ni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari,
sisa madosa nami songon panesan nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nininingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot persauran itu di parbadiaima, naman dongani hamu saluhutna. Horas madihita sude.